Sa Rinconada, kami po miyembro sa KBP, ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang satuyang oras, alas 8:03 nin pagkaaga. Ang tabayanan, ang pagtukar kan mga isus kanol daw. Kung minsan maharang, kung minsan manani, alagad nagsisirbing panpanami. Si Melvin Barayoga, amo na! Amo na! Sarong programa sa radyo na malinaw kan gabos na isus kanal daw. Amo na! Kaibahan ang Catholic Mass Media Awardee Melvin Barayoga. Amo na! Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot for old lang syne? For old lang syne, my Happy New Year po sa gabos. old lang. Ultimong aldaw kita kan Disyembre petsa 31 mga tugang masabat po sa bagong taon. Palaugon mga tugang ang 2022. Happy New Year mga tugang sa gabos. Happy New Year po sa Indo. Salamat po sa sarong taon na naman na naglihis mga tugang. Duman po pala sa mga may buot bation. Ansa mo yung text line 0948-241-7675. Pwede man po na i-post na sa nanindo dyan po sa social media account kan RPN DCKI. Happy New Year po, masabat kita dyan sa bagong taon. Likay po tabi kamo sa mga mapaputok at dyan. Sa mga magamit mga tugang nin mga firecrackers, mga pyrotechnics, maglikay po kamo. Pira na sa ng oras. Iguana nin countdown ka ni. Hilinga daw tabi. Lex, kung pira na sa ng oras. Abang luya ta kaya sa mathematics. Good morning po sa Indo, Maray Naramrag, Rinconada area. Ini po ang programang Amo Na. Ultimo mga tugang na presentasyon sa taon 2021. Sa 36 na barangay Kaniriga, Maray Naramrag po sa Indo. Sa anom na banuan kan Rinconada area. Iguana sa nakita mga tugang nin bali po 15 oras. Quince oras, 50 minutos, asin 46 segundos. Happy New Year po sa gabos sa Bilog na Rinconada area sa anom na banuan. Ay aber daw ta palaugon tatulos ang satuya po mapagiriba. Field Report! Nasa linyang unyan Karondang Philip. Si Melvin Barayoga.
Sarayoga, amo na! Philip Barasana, good morning, Happy New Year. Salamat, Tabi Manager. Happy New Year man sa imo. Saka sa mga parantaban niya to. Happy New Year kay Vice Mayor Liling Malasarte kan Banuane na Baaw. Talagang pagabutig di sa Baaw, dinudumog baga si Vice. Amay na amay, kadakol kan mga fans. Nako talagang garo may marhay na padudumanan sa 2022 si Vice Mayor Liling Malasarte. Pag-arog kaya ng kandidato talagang maririsa mo na padaba kan mga taga-Banuan kan Baaw si Vice Mayor Liling Malasarte. Siyempre, ano ba, nagsasabi, di may mga nadawag ako na ano ba ang kandidato sa Baaw, may pakapi mayo. Pabira niya ako. Kaya malipat na ako sa Baaw. Ano, dyan, nakakapi ka na? Iyon na. Iyon na. Kaya Paguna ko ito ng kaping tigre. Dahil iba man itong kape ni Rizal. Itong kape ni Rizal talagang dahil ka mabublay 24 oras. Mala si Rizal tabo na kayo ito. Kan mag-kumpleanyo ka sudma, kaya duman si dating administrative officer sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga si Abilino Vargas na nakingani kandidato man pagkagawad. Kundi may itinaram siya duman na medyo malain-lain kontra kay dating Konsyal Freddy Boy Birinya Jr. Milinga ta kandidato igin ko. Baga na nga na kami pinagibanan. Di na nga makabibisto. Ay pambira niya ako. Normal niya ako. Yan sa politika. Harog talaga kaya ng panahonin politika, minsan so pinagibahan, nalilingawan. Nasasakripisyo. Yan. Pero dahil dapat magpraisip kan sobrang politika ng ibang mga kandidato. Yan ang importante so pinagibahan dahil malingawan. Saka ang politika minalihis sa nangunyan sa naya. Pagkatapos kani, kita man giraray ang masarabatan. Oo, kaya minsan ang iba dinidibdib na maraya na politika. Dahil pakadibdibon. Sa irigangani, so minsan ni Mayor Madel Kasudma, talagang makabagbag damdamin. Igumaning nagluluha-luha na gurang. Makabagbag damdamin? Oo. Ala-artistahon pala ni. Yan, iba sa mga itinataram garoman sa napalan Alma Moreno. Na ay kuyan itong atigay na sana. Na ano to so maalaala mo kaya. Yan. Kunyan so sabi ni Mayor Madel Kasudma, garo farewell message sa 2021 na ngaya dapat ako ngaya dahil nabagay ako noon tukan kan sa kong mga kalaban sa politika ano nangyang buhay ini kundi nga parte kan sa kuyang trabaho bilang alkalde kan syudad padagos ang anuman ang mga magagayo na proyekto dawa ngaya ako pigpapara batikos kan sa kuyang mga kalaban ang importante nga pagserbi ko sa mga taga-syudad kan Iriga, yaon. Nahihilingan ninda kung ano ang ginigibo ko, gabos. Igo nga yung mga proyekto na pigpaparaulang, pigkakasuhan pangaya ko. Na LGU, ining sa amusement park, maray nga nito pigpapadagos na. Sabi ni Mayor Madel, ginana ninda ang kaso. O pigpaparaulang nga kan sa kuyang mga kalaban sa politika. Yan nga ang problema digdi sa syudad kan Iriga. Grabe ang politika. Sa bagay, ang namumulitika senda. So, yaon mo dyan sa probinsya kan Camarines. Ayaw man, iba. Niya ko, garo may tinutumbok na naman si Mayor Madela sa mga tataramon niya. Kasudma, duman sa ika-125 anibersaryo kana sa tuyang national hero.
Tapos saro pa duman sa pinagsabi niya na medyo naiiba, sabi manager, itong sabi niya na ang mga Pilipino ngaya, bako sa ng mga Irigenyo, baraliktad ngaya. Kung sa insubawal, limbawa ngaya may nakabugtak, bawal umihi. Kan nga lang parat. Tapos ngayon, bawal magbasura. Lugod niya ang piga-apunanin basura. Ay ano na yan mga Pilipino. Talagang ibang ugali. Baraliktad nga ana ginigibo. Kung arin ang bawal, lugod niya ang pigpaparagibo. Ay pambihira niya ako. Kaya saro yan sa pinagsabi niya. Tapos ito bagang mga tataramon na aniriga kagupo. Pag nagtataram sa Banuanda kan Bula kan maglibot-libot siya narisa niya na sasabihan siya pinagtuyaw kan sarong taga Banuan kan Bula buko nga ya mayor na purog iba man so pagkataram kan taga Bula kaysa taga Iriga iba man kaya Iriga bagaya sa kuyan man sa tono sa naman oo diyan ang pagkakaiba. Sa kangunyan sabi manager, higwa bagang kukunyan na Department of Education, may programa DepEd na sponsor kan ining US government kan pinag-aadalan ang dialect tapos language na digdi sa tuyang lugar. Kaya ang sabi nga ni Kayan, digdi sa siyudad kan Iriga, may mga tataramon kayang nakagupo. Ngunyan, saro yan sa pinag-seminaran, pinagre-research kan mga paratuklo sa siyudad kan Iriga, sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya minsan ang sabi nga ni kan ibang mga teachers talaga ngayang bilib niya kami sa mga Amerikano. Binabantayan talaga na pagtaunindanin pundo para sa na ma-research ang mga tataramon kan Rinconada kan siyudad ng Iriga na lakagupo. Iba man, kumbaga, iisipon niya to rugsad ang ibang mga tataramon sa siyudad kan Iriga. Halimbawa ang ani duman ni Mayor Madel, ang dapit sa mga tataramon na lakarugsad. Arog ngayon siba. Pag sinabi kang siba, so matinding kumakan. Masiba. May mga tinataramdaman si Mayor Madel na mga rugsad. Ang matibay ka ni si Mr. Frank Piñones. Oo. Saro yan sa Bistado na linguist. Saka author nin libro na Bicol. Pero ako nga ni, tataw man ako. Kan mga tatamon kun ma New Year. Kada lisod, lumusod. Sabi kan mga gurang na tagabaho na nakaulay ko niya. Ay, pag gurang na nga sir, di naman niya pwedeng magparalusod. Lana nga yung uyam. Hindi nga obligasyon sa kababae sa lalaki na magpalusod. Pambira na ako. Una ako, magpaputok. Ito ba lang magpalusod? Ka New Year ba nga, dapat magpaputok. Dapat nga nagagawan tamagnaw, paglilisid, lumusod. Naputol katabi, Philip, sa imong linya, ano? Good morning po, Sir Cap. More power to your program, Amuna. God bless you. Happy New Year. Okay, salamat man po, Ma'am Flor Boquiron. Santa Justina Buhi.
Same to you po. Happy New Year man. Haliman sa 2132, Happy New Year po. Pakikumusta na sana Bagamasbad family. Happy New Year po sa Indo. Sagkod sa Nacario family, digdi po sa San Miguel, Iriga City. Aber daw taramon taman mga tugang an report. Haliman ki Rocky Bayubo. Rocky, Happy New Year sa imo. Hello Rocky, please go ahead tabi. Haray o garo ini si Rocky. Rocky, please go ahead tabi Rocky. Ano tabi na naplakak so sa kuyang monitor. Oh. Ani na panap lang niyo tabi manager so pag-report ko sa imo so bago sa Ronda Rinconada na sarong bukid digdi sa Banuangkan na Piodoran. Ang Nagrarasay. So ito bagang nagdagul. Ano yan nagla-landslide? May landslide. Rocky, bot kong sabihon, nagrarasay o landslide ang nangyayari o kung ano yan? Luway sa tabi manager nagrarasay. Ngunyan, dati-dati, dahil mayong nagbubulot na tubig sa ibabaw kaniyong sarong na bukid. Ini yung, ang bukid tabi manager, ini yung pigapod na barangay Panangkilon. Ano? Anong pangaran kan bukid? Ngunyan, so, digdi sa mga protekta ni Putol-putol ka baga, pakihanap daw nin maray na linya tabi, Rocky, tadai maintindihan kan sa tuya maparantabay. Interesante pati ang sa imong report, dapit digdi sa sarong bukid dyan sa Piodoran. Yes, tabi manager, nina ko yan, na sabi ko sa bago, ini yung sarong bukid digdi sa barangay Panangkilon sa Banuangkan na Piodoran. Nagrasunog, magupalan na tabi manager, so ito bagang nagdaguldol, kundi nagragognog siya, na iyo ikinatakot kana nagkapiram sa barangay Panangkilon. And dati-dati, mayong nagbubulos ni na tubig na kuya na tabi manager na tubig na yaon sa pinakatuktok kan sinambit ng bukid. Ngunyan kan mariparo kan mga residentes sinambit ng tubig tabi manager. Iniyo, so kaya mga tabi manager, so mga hinugas magamit sa konstruksyon. Araw kan pala, ako na iba pa, na daro simento tabi manager ang kolor kana tubig. And kung malamutaw ka tabi manager sa tubig na iyan, nagaro simento, dahil ka na tabi manager, dahil mo mahukot-tulosan sa imong binista, grabe na pulot ka niya tabi manager. Buot sabihon, garo pala niyan laba ang nagluluwas. Tabi manager, kaya mapulot siya, tapos makatul, sabi ni Sir Ed, kapitan kan barangay Panangkilon, makawala inili Mayor Alan Arandia. Kaso arin pa sa na yan nangyari tabi, Rocky? Kung tabi ni manager, kasoon asin man ka subandi, grabe ang ikinatakot, kapira mga residente sa barangay Panangkilon, intero sa nada, bigla na sa nada ang nagragugnog, sinambit ng bukid. Sige pa, sagkod sa ngunyan, ang bulos kadtong laba or magma dyan sa taas kan bukid Panangkilon? Yes, tabi manager, kaya ang grupo, amin jadi sa albahay, balang individual tabi manager, mabisisan masalugar na ito. Kaya sabi nga ni Mayor Arandia, kung mismong maduman niya kamo sa lugar, sa barangay Panangkilon, baka ngaya mga ikatulong aldaw kamo, bago kamo bumalik sa Nasentan Piodoran. Tano harayo ining maray dyan sa poblasyon kan Piodoran? Sa harayo tabi manager, may
patapos dyan sa may kuya na manager sa barangay barangay Pinanggarigo tabi manager. Sunod na dyan, ang barangay Panangkilon. Aha. Na dagat tabi manager. I see. Pasabog naman sa barangay Panangkilon. Aha. Ayan, Sa istorya, Rocky, ang Panangkilon, dati na yan na aktibo o nagtuturog sa ng bulkan o kaya aktibo ini kan mga panahon? ini nga ni tabi manager, haloy na. Pero ngunyan sana nagparamdam. Aha. Ngunyan sana ini tabi manager nagparamdam. Dati kan mga nakaaging taon tabi manager. Pero bayo lang. Pareho kan kuya sa maganda manager sa Mount Pasog. Aha. Pero sana. Pero ano kinangangalas kung natano ta nagsigaan ragobrog kan sa rubog idigdi na ang barangay pa ng Kilon. I see. Garo pala nag-uugong pagkakabanggi or garo may nadadangog na ugong dyan sa bukid? Tabi manager, takan sa primero, pero pinabayad sa naninda. Aha. Kung ikatulong pag nila tabi manager, tumana sila nagkangalas. Nagkaroon ngaya, buhay na buhay ngaya. Aha. Kuya ngaya ini, bukid ka na barangay Panangkilon. Okay, so siguro mapalawas kanina ni statement. Tano pa dyan na ang mga taga-MGB or Mines and Geosciences Bureau o kaya halis sa DOST Tabi, Rocky? Yes, tabi manager, dahil lang kita mabasit. Ako manager, nina gusto ko magkuna ng kumlimaduhan, kundi lang masakit balanta. Ikaturukan daw ka makakabalik sa poblasyon kan Piodoran. And mahanap talaga ko kan investigasyon. Siyempre, yaman ang alkalde kan Banwanin Piodoran sa pagi ni Mayor Alan Narandia. Dumala lang kita tabi manager, ma-coordinate sa saya o makaulit live ang alkalde kan Banwanin Piodoran. Okay, so salamat Tabi, Rocky, sa mga impormasyon na yan. Pagkitabi manager, yan ang Satoyan report. Ninayang kaya ko digdi sa may boundary kan Ligaw and Piodoran. Kaya dahil kong gayo na kan tabi manager na plakag sa sakuyan monitor. Yan tabi manager, ang Satoyan report, ini si Rocky Mayupo. Okay, salamat sa imo, Rocky, sa dagdag na barata. Sigurado mga tugang na may papalawasan kaning statement ang Department of Science and Technology. Ang kuyan po, PBOX. Kung ano man ang na ang pangyayari pong yan sa Mount Panangkilon. Alas 8:27 mga tugang oras. Sabi kan 5444. Sir Melvin, mga taga-iriga kaya dirita taong mag-pronounce sa litrang H. Arog ka hangin, angin. Hayop, ayop. Arana, arana. Hanap, anap. Iba pa. Salamat po. Okay, thank you. Happy New Year po sa imo. Aratsan sa mga tugang, mabelta po kita, makalisa na po ang mga hanap buhay. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigas City. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Libre kong San Miguel Beer, basta akin ang tansan. Tansan? Sa San Miguel Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel beer, hanapin ang code sa Crown. Kung meron, panalo ka! Iscan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Alas 8.31 na mga tugang sa tuyang oras ngunyan. Good morning, Ninong. Happy New Year po. Kumusta po? Ingat po palagi. Oy, salamat kay Bambam. Juliet Saliente Oreo, maray na aga po sa imo. Maray na agaman ki Engineer Alvin Bermejo, ki classmate pa lang dyan sa Santo Domingo. Engineer Ben Hernande, ki Danny Manaog. Good morning, Tabi Maestro. Ki Dominic Balang, maray na aga, Happy New Year. Sagkod mga tugang sa mga kuyan po niya to, perming katuwang digdi sa laog kan programa. Samuya po may sponsors. Sarong taon na naman po kita nagkairibahan. Sa aga mga tugang, 2022 na. Ano po ang sa indong mga wish mga tugang? Ano po ang sa indong mga New Year's resolution? Ano po ang sa indong mga minamawot pag-abot kan sunod na taon? Asaro pa sa hapot niya to, ano po ang importansya sa indo? Totoo daw yan na kuyanda pag masabat sa bagong taon, dapat may mga bilog na prutas. Lex, ano tabi? Okay man yan sa imo, bilog na prutas. Nga ni daan na may swerte. Pero para po sa satuya, maski pa kumplituhon mo na nin prutas. Kung di ka man mahiro, mayo man sa na yan. Useless po ang mga prutas na yan. Si Melvin Parayoga, amo na! Kuya na maray, kung baga challenging mga tugang, ang 2022, huli mga tugang, ang trend ko niyan, papalangkaw po ang mga kaso na naman kan COVID. Garo mabalik na naman duman po sa dati.
na kadakol po kan kaso, ribo-ribo, aral daw, and magkakaigwa na naman kani nin mga lockdown kuning kaso. Si Melvin Parayoga, amo na! Nalaog na kaya kita mga tugang kay ni pong bagong variant kan Omicron. Ano, nalaog na po kita. And sabi nga ni mga tugang digdi, sa Bareta po, kuyan mga tugang, an alert level 2, mapadagos po abot pitsa 15. Pero kung kuyan po yan, maglangkaw na naman, posible po na itaas man sa alert level 3. Si Melvin Parayoga, amo na! Garo mga tugang, ang nangyayari po ngunyan, talagang, kuyan papataas ang mga kaso mga tugang. Kanipong COVID-19. Palangkaw mga tugang ang numero. Bako mga tugang na pababa. Maray na ramrag tabi kanimo, classmate Lorenzo Angeles Valeras. Happy New Year sa imo. Pakikumusta man ako kay Roland Vargas. Happy New Year po sa pamilya Nacaryo. Okay, good morning. Haliman sa 3112. ...24 mga tugang antes na magabot ang oras po na alas 9. Nin pagkaaga digdi mga tugang sa satuya pong New Year's presentation kan programang Amo Na. Oy, kumusta unta palan mga tugang ang mga afisyonado po sa online sabong? Grabe palan ngunyan mga tugang ang nangyayari po. Digdi sa mga nababangkag sa online sabong. Igwa na palan kaninin naghugot mga tugang na overseas Filipino workers. Tamayo na nin may populi sa pamilya. Ipinadaog na mga tugang sa online sabong. Kaya siguro dapat po maging New Year's resolution nindo sa mga para online sabong. Dahil na po magbulang o magtupada na sana. Kaya ngunyan mga tugang, igwa po kaninin investigasyon na naman na mangyayari po ang Kongreso sa mga maabot na aldaw, tangani pong maprotehiran ang interes kan mga overseas Filipino workers. May aram nga ni kita mga tugang nawara, ito palan mga tugang, garo nagdulag-dulag sana, huli. May dakulang kompromiso matapos na madaog sa online sabong. Si
Melvin Parayoga, amo na! Bainte na sana, 20 minutos mga tugang antes na magabot ang oras na alas 9. Kadakol po kan mga paputok mo niya na pinagbabawal pero igwa po ni nagpapabakal. Kaya dakol pa po ang nagkarulugadan. Naglalangkaw pa. Asin, kundi po mararaya ang satuyang makababayan, baad po madagdagan pa at yan. Ha? Igwa na po nin 25. Mientras na pinagsusurat niya to ang bareteng ini. Asin siyerto mga tugang na madadagdagan pa. Kadaklan po sa mga napuputukan, iyo pati ang makaakian. Nagagamit daanin pikulo. Ang pikulo, ini man palang binabawal. Maski hababa ini, komparado mga tugang sa mga naputukan kan nagtalikod na taon, kung i-compare mga tugang ngunyan, hababa. Alagad, ano daw yan ta? Igwa pagiraray kan mga pinapangalad na paputok. Apisar mga tugang na yan po, pinagbabawal. Buot sabihon, day mga tugang na ipapautob, nintama tultul, ang Executive Order number 28 na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kan 2017. Si Melvin Parayoga, amo na! Ini po iyo ang paggibo, pagpabakal, sagkod pag-usar. Kaini pong mga firecrackers o paputok and other pyrotechnics. Grabe. Sabi po kan PNP, kasudma, kaulay-ulay niya to si Police Lieutenant Villa Vergara Sereno, aaristaron ninda ang mga nagigibo mga tugang, nagpapabakal nin illegal na mga paputok. Asin po, igwa naman ngunyanin pinaluwas, oya po ang mga bawal. Goodbye Philippines, Piccolo, Bawang, Atomic Bomb, Super Lolo, Pillbox, Super Yolanda. Kukusog talaga kani. Asin iba pa. Asin po, ini kukumpis karon kan PNP oras na may manutaran mga tugang digdi po sa syudad Kaniriga. Asin po, itong mga mapaputok dapat dumansa na kamo sa mga designated na firecracker zone. Maski po sa mga barangay, igwa po yan, nin designado na firecracker zone. Diyan po sana magpaputok. Bako na kung sa insain na sana, may masabat na kaakian, iitsahan nin 5-star, iitsahan kan Super Lolo, di entero man po na nakilagan. Maski so nakamotor, dikit pang mabangga. Sa taho kan tinampo, inapunan mga tugang kan Super Lolo. Kaya, ibitaran ta po ni, pwede mga tugang na sa baton niya to, ang bagong taon na kompleto pa ang satuyang muro, mayo mga tugang nin bawas, dainin ina, bako kitang buta, o dai po nin minamating kulog. Si Melvin Parayoga, amo na! Sagkod dyan po sa mga magurang, bantayan man garo. An sa indong makaakian. Takadaklan po digdi sa makaakian, day taaram, pag may kwarta, tanakahagad nin pamasko, bigla na sanang ibabakal kanipong mga paputok. Si Melvin Parayoga, amo na! Okay, aratsan mga tugang pag-urulayan taman. Bako po digdi sa mga bilog na prutas na pampaswerte daa,
Sabi ko, depende po yan. Kung talagang siswertehon ka, dapat po maghiro ka. Pero kung mahalat ka sana kan swerte, di po garunin swerte na minadulok mismo duman sa tao. Ang pag-uurlayan ta, ano po ang karahayan sa pagkakanin prutas? Marepayan, totoo yan. Aratyan po, sa tuya pong babalikan, ano ang karahayan sa pagkakan po nin prutas? Si Melvin Barayoga, amo na! Mabwelta kita, makalis po ang nagkakapirang pagirumdum. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Maugmang Pasko. Mawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Mayuat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tani na magparalangkad, tadi na si Edsel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawat turog pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon dumabang, di magsisileng. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Dose minutos ngunyan mga tugang antas na magabot ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Sabi po kan 3120, maski pa po
ano? Diyos ng Diyos, di naguulog sa iniros, mag-ingo ang gabos. Masiram na morning, haliki siram Jason Bebos. Sabi ni Bitsi Odabar, good morning sir, Happy New Year sa gabos. Ngunyan mga tugang, halat katadigdi daw na kita. Ano po ang pakinabang? Tasabi nga pampaswerte. Pag-urulayan ta kung ano po ang talagang totoo. Ano ang tinatabang po kan mga prutas? Enot, batag. Maray po ang batag palan sa mga nag-i-exercise. Asin igwa po ninhelang sa puso. Huli tayo gwapo ninin potassium para sa mga day po makaturog, stress sa buhay, nakakapagparelax man ang batag. Huli po sa kuyan kani sangkap na try-tupan. Duwa sa nadaang batag maghapon, pwede nang makaibitar sa helang. Di, pwerte palan. Ini pong mansanas. Paborito ini, ngunyan. Kadakol po, masulong ini. Manay si Tabalye, kumusta po? Sigurado dakol ang nagbabakalin mansanas. Igwaponin vitamin C, asin antioxidant ang mansanas. Importante na kakanon man, an ubakan mansanas. Huli taigwa palan ininin pektin na nagahali kan ati sa hawak. Panlaban man an mansanas sa halangkaw na kolesterol, arthritis, asin kulog sa tulak. Arog man po kan dalandan, orange, suha, ano po ang daraman kaning karahayan. Igwaponin vitamin C, panlaban sa sipon, abo, hika, arthritis. Basta pong magkakanin dalandan, kakanon man ang, kuyan po, manipis na fiber. Huli tamaray ini, sa satuya pong istomago. Ang strawberry, ano po ang dinadaraman kani? Nagtutubod ang maeksperto na maray na panlaban sa cancer ang strawberry. Maglikay sana sa mga tao po na igwanin allergic sa o allergy sa strawberry, kuyan po yan. Baad magpara hatsing. Hugasan, antes po na kakanon. Ini pong tapayas, ano man ang karahayan kani. Halangkaw sa vitamin A tapos vitamin C. Nakakatabang ini na mapagayon ang kutis. Magkakan ka sana pala nin tapayas, magayunaan sa imong kutis. Felix? Sarong chemical ang nagtatabang sa pagtunaw po nin pagkakan, asin halangkaw man ang fiber tanganing makatabang sa pagbawas. Digdiman po sa ubas, igwaman pala ininin flavonoids na nakakapugol sa kanser. Asin basta pong kulang sa dugo, maluya ang hawak, magkakanin ubas. Kuyan po marahay ang sa indong pagmati. Kaya palan permi po narinig, pinagririgalo dyan sa mga ospital, dinadara sa mga pasyente, mga tugang. Adigdiman po sa pakwan. Sabi nga ni kayan, sandiya, digdi sa satuya. Panlaban ini sa helang sa bato, sa pantog o kaya kidney, sin bladder. Ini mga tugang panung-pano nin vitamin C, asin potassium. Asin po bastang summer, paborito po yan.
At yan mga tugang tababalikan ta. An iba pa pong mga prutas, ano ang benepisyo kani? Sisay daw ang makakataunin Kuyan Digdi, benepisyo sa swerte kan prutas. Ano? Dumang kita sa totoo. Ang swerte na sa tao, bako sa prutas. Si Melvin Parayoga, amo na! Balikan ko mga tugang ang satuyang mga pagiriba. Field Report! Karondang Philip Barasena Giraray, Philip Marina Aga. Salamat, Geraray Tabi Manager. Good morning, Iwat, sa mga parantabay niya. Palayon ta daw si Vice Mayor Liling Malasarte, kana banuhasin bao, ta New Year na baga, makakualamang kita nina mensahe dapit sa iya, unya na Bagong taon. 2022, sa masunod na taon. Saka may mga query kitang ililinaw kay Vice Mayor, manonood digdi sa mga kadakol dampig papalaog sa munisipyo kan Banuhanin Bao, si Mayor Jet dapit sa mga programa kan lokal na gobyerno, saka kan provincial government, saka kan national government. Vice, good morning po. Live po kita sa RPNDCKI ang Corpus Speaker Melvin Barayoga. Hello, Vice. Good morning, Tabi. Hello, Vice Marina Ramrag po. Good morning. Morning, Sir Melvin. Opo. Opo, ano lamang po ang wish niya to? Ngunyan pong paaboton na bagong taon, Tabi. Siyempre, number one, dapat maging happy ang gabos. Opo. So, halos sa parte kang mga sa munisipyo, ginibo naman minaman gabos. So, pwedeng maitaw sa Banwaan. Tupod assistant sa gabos na 30 barangay na aprobado man na tabang kan Sangguniang Bayan through the effort kang kanatong mayor. I see. Okay. So, abot sabihon, masasabi na po na everybody's happy dyan po sa LGU. Sir Melvin, actually, mayo na kuta kaming session sa Wednesday. Kaso biglaming naanuhan, so suporta man para sa mga job order. So ngunyan baka ma-release man so para sa job orders. Iyo po ni so pinagsasabi digdi na itong bago pa sa nang pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte, itong Service Recognition Incentive, Tabi, Vice. Ayos po. Yan po talaga ang ano. Kaya biglaan kaming nagka-igwaki session kang Wednesday para mamuyaman ang gabos. Bako lang ang regular employee. Actually, ang regular employee, igwaman itong kaming supplemental budget na pinag-aprobaran para may additional pasindang 10,000. And ining sa job order, day ko lang aram so amount. Pero ito ang inaprobaran ni kakaibanan na ito kang special session ni kang Wednesday. Okay. So, Kuyan Tabi, Vice, mensahe mo na sana sa mga taga-Baaw po. Aram ko na abot mong may paabot ang sa imong mensahe dyan po sa 30 barangay. Siyempre po, i-wish ka lang na by 2022, Mayo ng COVID, para makapag-enjoy naman ng gabos. Dahil na nag-iisip na makapag-borobay liman lamang. So hopefully, ngunyan na 2022, sa aga, duro direksyon na, Venas ang 2022. Ito pati ang ginagamit kong number sa basketball. Numero 22. Halos iba Venas ang gabos sa 2022. Okay. Opo, salamat Tabi. Thank you very much po. More power Tabi, Vice Mayor. No, Sir Melvin. So, yan Tabi, Manager. Ang pakikipag-ulay niya to kay Vice Mayor Liling Malasarte ka na Banwanin na Bao. Sabi nga ni kaya na naglilinga-linga si Vice Mayor Liling. O niya na pagkaaga.
Siyempre, patapos na ang taon, minsan nakaka-stress baga pagkandidato ka. Kaya dapat i-relax lang. Mag-enjoy lang, sabi ni Vice Mayor. Ang importante, dahil baka dibdibon, tutukan ang politika. Hindi magrilingawan. Garo na itong kinasal na nagsusurulitan kandila. Mayo kayan, dapat ang relasyon dahil nasa sakripisyo kan politika. Iyan, politika yan, temporaryo. Pero ang dayupot na ribahan kan mag-aramigo, kan magparamilya, yan ang importante. Dahil malingawan. Minsan, ba nalilingaw dahilan sa politika. Maski magpamilya, nag-iiriwal na kung minsan. Kaya makanos yan. Ngunya na mabagong taon, dapat iyan ang pakarhayon, magkaiguanin na resolusyon. Solusyon sa problema, tayo magpraisip nin kung ano pa man ang lambang pamilya, lalong-lalo na so mga yaon sa politika, itong mga politiko. Masabat kita ka na bagong taon na sabi nga ni kan masinggaya na may paglaom na makaka-recover ang nasyon kan Pilipinas, ang gabos na mga local government units sa nakaaging pandemya. Simple sa namang bagan buhay, maging maugma kita sa tuyang pagkabuhay, relax ang pagkabuhay, tawa sa politika nagraralaban, dahil pagka isipon na marhay ang politika, ang isipon ang mahamis, asin dayupot na pag-iiribahan kan lambang pamilya, aning mag-asensoan sa tuyang nasyon. So yan tabi, manager, ang pakikipag-ulay niya to kay Vice Mayor Liling Malasarte ka na banwaan na Baaw, alidigdi sa kuyang location, ni man si Philip Barcena, RPN, Radio Ronda. Okay, salamat sa imo. Oy, bakong gayong magayon na bareta, sabat sa bagong taon, ang nakakonfine kong barangay Kagawad, binawian na daanin buhay. Kami po nagmumundo sa biglaan pong pagtalikod sa kinaaban ni Kagawad Wilson Dilima kan Sagrada Baaw. Si Bro Sagrada, binawian na po nin buhay. Minaabot pa sa nakayaan mensahe sa tuya, kasubago pala amay na pagkaagay. Boy ng mga tugang, arog talaga kayo ng buhay. Sabi kan nadangog ko, parang life. Ngunyan pong paaboton. Ang bagong taon, naglangkaw pa na approval rating. Sabi kan Pulse Asia, approval rating ni Presidente Duterte. Paghali sa 64% kan September, naging 72 sa first week kan Desyembre. Asin po, so dati man mga tugang na 48% ni Vice President Leni Robredo, nabawasan man po nin 5, 43%. Asin man po lang kauman, ang rating ni Senate President Tito Soto, may 71%. Asin 31% man kay House Speaker Lord Alan Velasco. Oya pa ang mga survey mga tugang, mas dakol pagiraray na mga Pilipino
ang naglalaom mga tugang may pag-asa sa taon 2022. 10 o 7 sa kada 10 Pilipino ang nagsabi mga tugang na kuyan pa, yaon an sa indang paglaom sa paaboto na taon, makakabangon kita sa lakmang ekonomiya, makakukuanin kwarta, makakakuanin pagbuhay na maray sa paaboto na taon. An ulang sa nakani mga tugang, enot an pandemya, asin po, an ulang sa nakani, baad po, kahuga ka naman. Ipadagos ta mga tugang sa mga prutas kasubago. Ini pong avocado. An avocado, igwapalan po nin good fats, healthy oils, nakakatabang sa pag-ibitar po sa hilang sa puso asin stroke. Igwaman po nin vitamin B6, vitamin E, pampakinis po nin kutis. Kaya kung medyo kulubot ang lalawgon, pwede palang magkakansanan ng avocado. Ang buko, ini pong karoson, ang buko, nakakatabang po sa may mga kidney stone, bato sa bato. Asin, kuyan po pinaglilinigan kani ang bilog na hawak. Kidney stone, bato sa buhangin. Bato sa bato. Ang pinya, ano man po, ang pinya mga tugang igwaponin bromelain na nagpapakusog sa satuyang resistensya. Igwaman po nin vitamina B. Asin po, igwamanin manganis, nagtataonin kusog sa satuyang hawak. Okay, yan po mga tugang, ang mga benepisyo sa pagkakanin prutas. Mayo kaya sa tuyanin nagte-text sa swerting dadarahon kan prutas. Yan po ang talagang kuyan yan. Yan po ang totoo. Pero diyan po sa swerte, sa prutas, inda. 7 minutos makalis na ang oras na alas 9 aratsyan mga tugang, mabelta po kita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya.
Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free College Education Law. Para sa aming edukasyon. MSME Law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Onse minutos kunyan mga tugang, makalis la po ang oras na alas 9. Pira na sa ng oras. Paki-check daw tabi. Lex. At aramon ta. Ang countdown mga tugang kan 2022. 14 oras, 46 minutos, 41 segundos na sana. Ayan po mga tugang. Bueno, ta importante po iningon yan pong alas 10 na yung pagkaaga. Ilulubong na mga tugang dyan po sa Fatima Memorial Park garo ini. Si Edgar Calderon Quindo na binawian mga tugang nin buhay kan December 25 Paskong gayo. Asin ang lubong ngunyan po may misa alas 10 dyan po sa Our Lady of Fatima Church sa San Isidro, Ciudad po Caniriga.
15 minutos na ngunyan mga tugang makalisan oras po na alas 9 nin pagkaaga. Oy, si Kim Arabi ay nagirumduman ko na naman sa tuyang makuapo, si Kiri Kiri. Good morning Tabi sa imo, tapos si Pading Amon. Good morning Tabi, Happy New Year sa Indo. Padi. Oy, baad malingawan ko. Anbilog na sa ng Batch 83 Kanyunep. Sa Indogabos. Happy New Year. Day ko na pagsaro-saroon. Tapos mga tugang ang mga guardians. Gabos man na paksyon. Happy New Year po sa Indo. Sabi po kan 7190, di po ako bilib sa mga sorbing yan, Sir Cap. Permi bagang dinodoktor ang mga survey. Kinuntratulos so halangkaw na rating ni Presidente Duterte ha. Oy, sa mga pulisman, sagkod sa mga soldados, mga men in uniform, ika nga, bawal po ang pagpaputokan sa indong mga armas mo niyan. Maringani mga tugang tadain na po yan binubusalan eh. Maringani mga tugang na dain na po yan binubugtakan in masking tape. Nagpatanid po niyan ang liderato kan PNP na maatubang po nin magkakanigong kaso. An si isayman na autoridad. Magin po ang Persa Armada kan Pilipinas. Oras mga tugang na nagparapaputok asin may madisgrasya sa pagsabat at yan kan bagong taon. Kaya kung buot nindo kadtong maribok, kung ano nindo so kaldero, kawali, kasirola, pwede po yan, latob-latobo nindo. Nga ni mga tugang na magin maribok. At yan man mga tugang igwaponin community fireworks display. Garo digdi sa may piltrang ko ano. Digdi po sa night market kaniriga. Tamang-tama po yan. Daman sa mga kaakian pero magsupong. Nin face mask. Asin po mga tugang may social distancing. Alas 9:20 na mga tugang ang satuyang oras ko niyan.
Ang sabi man mga tugang ni Senador Pampilo Lacson, aaboton daanin duwa pang presidente antes na makabangon ang nasyon. 12 taon. Huli mga tugang sa grabing pagkabagsak. Grabe pong ro-ro. Grabe mga tugang na pinalakma kan pandemya. Magin po si dating Bangko Sentral ng Pilipinas, Deputy Governor Diwa Gunigundo. Tangani daang umangat ang satuyang ekonomiya, dapat po na magkasararo ang mga namamanwaan, pagtarabangan mga tugang, ang mga institusyon, ang mga negosyo, mapabangon mga tugang asin. Dagos na po na mapara ang pandemya. Kadakol daan ng mga saradit na mga negosyo, ang dain na po ngunyan bukas, sarado na. Kaya 27 milyon tulos ang nawaranin trabaho. Atrasado man ang pagbakuna kontra COVID-19. Kaya, kuyan man mga tugang, may kuyan yan. Pero ngunyan okay na baga. Ang booster shot na sana. So, ini po mga tugang, dapat siguro maandaman na kan gabos. As in, importante talaga ang eleksyon na masunod. Importante mga tugang ang eleksyon na masunod sa gabos na Pilipino. Tasinda mga tugang, lalo na ang magiging presidente, siya po ang marenda kan gobyerno. Siya ang matimon kung sa inya kakabigon patuo o pawala. Dapat po na ang satuyang mailihir na sunod mga tugang na presidente, iyo mga tugang itong kuyan talaga. Tul-tul, asin kaya mga tugang na mapabangon ang satuya pong ekonomiya. Si Melvin Parayoga, amo na! Bay na mga tugang, maluway-luway na po kami na mamaaram ngunyan, digdi po sa satuyang pagiribahan. Sa pangaran po kan satuyang mga nakatuwang. Technical side, Felix Lagrimas, Jameson Oco. Sa information yaon po si Tony Saison and Rodel Cesar. Ako man po ang sa indong lingkod. Si Melvin Parayoga, amo na! Happy New Year po sa gabos.